İşte bu ihanetlerden yaklaşık 70 yıl sonra Polonya ile insansız hava araçları satışı konusunda anlaşma imzalamıştır. Tek fark, bu defa satıcının bizim, alıcının Polonya tarafı olmasıdır. Tabii bir başka güzel tarafı daha var. Bu anlaşma Türkiye'nin NATO ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye yaptığı ilk yüksek teknolojiye sahip insansız hava aracı satışı olması bakımından da çok önemlidir. Halihazırda Türkiye ile birlikte 4 farklı ülkede 180 adet Bayraktar insansız hava aracımız faaliyet göstermektedir. Milli teknoloji hamlesi vizyonunun bir ürünü olan insansız hava araçlarımızın sahada gösterdiği başarılar adeta savaş stratejilerinin yeni baştan yazılmasını gerektirecek sonuçlara yol açmıştır. Mevcut insansız hava araçlarımızın bir üst versiyonu olan Akıncı da devreye girdiğinde bu tablo çok daha sarsıcı şekilde değişecektir. Amacımız tamamen yapay zeka bilgisayarları ile kontrol edilen insansız savaş uçağına ilk kavuşan ülkelerden biri olmaktır. Böylece dünyanın halen peşinde koştuğu 5. nesil savaş uçaklarının da ötesinde bir seviyeye Allah'ın izniyle ulaşacağız. Bu doğrultuda geliştirmeye başladığımız silahlı insansız savaş uçağımızı inşallah 2023 yılında semalarımızda uçurmayı planlıyoruz. Bu duygularla bir kez daha sizlere meclis çalışmalarında başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.